Sa na black ku bus niggas mante real preto Poi atenson na via pa compa. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindo a nha canal, nha nomi é Anilton Levy e bo ki sa ta ben li pa primeru bes N ta konvidau a subscreve, si inda bo ka inscrito klika la si na vermelho bu fika inscrito ok, ativa sininho e poi gosto, poi gosto e ben-vindo a novidadi kriolu. Pa kumesu nu ta anunsia novu videoclipe di DJ Kelvin, múzika txoma Pé na Txon y ten partisipason di Bijuai y MC Akondize. Nhos txeka un txeru. Atenson, vibrason sen kunfuzon, nu sta pé na txon. Pé na txon, pé na txon, pé na txon, nu sta pé na txon. Papa Rocha uza redi sosial pa faze un dizabafu undi e ta fla ma e sa ta ser prejudikadu y foi traídu pa artista Nuno do Gueto. Es 2 es tive un múzika djuntu, Sabi na Mundu. Vivi sabi riba mundu, ami N sta sabi riba mundu, dexa-m sabi riba mundu. Papa Rocha ta fla ma sempri e apoia Nuno di Gueto y ma e ka ta spera es traison. Inda nu ka ten verson di Nuno di Gueto, nu ta fika li ta spera, mas enkuantu isu odja verson di Papa Rocha sobri u ke ta fla di tema Pa Ka Xatia-m Kabesa ki sigundu el Era en parseria ki el ta fazeba ku Nunu Gueto, mas Nunu Gueto rizolve ben faze-l el so. Nhos txeka. Alô família, ali sta Papa Rocha ta fala, pa ke ki ka konxe-m, N ta spera nhos ta pasa a partir di agora ta konxe-m, undi N sta ben manifesta un dizagradu, danos morais, pamodi rapaz sta tudu loku, ten ki para pa pensa un poku. Pamodi ses foku sta voltadu pa krueldadi, na undi es ta dexa txeu maldadi, txeu sikatris. Ami N fala pa traison, Nuno di getu, ou seja, bo ka ten getu. Getu furta sima bo bu furta-m, mas isu não vale pena. N pudi te toma-m un, dos, ma kel-li ka ta toma-m. Davis. Di DNA Produções. Fala ku bo sobri situason di letra pa ka xatia-m kabesa. Nunu, komu senpri, e ta txiga na mi, e ta fla-m, Papa Rocha, nu tene algu pa nu faze. Ok, ka ten prubléma. Dja sabe mi N ta banka tudu. Mi é Papa Rocha, mi é Papa, Papai Noel, Papai Natal. Bende ropa, dja sabe mi é tudu. Nu faze un, dos, tres vídiu. Sabe da mundu ki tudu algen konxe. É ken ki sta por detrás disu, ki faze kon ki es múzika sai na rua? É mi, papá. Ami es agradu sta na undi ki Nuno nu faze tudu flyer, múzika, é txan ta pripara nha álbum. E torna fla más un bes mi ten pa nu faze más i pa nu tira más un single. Fla, nu ka ten prubléma. Ami nunka N foi bu produtor ou seja bu manager, sei lá, mas mi N foi un pai pa bo. Sempri kel ki bu pidi-m, sempri N sta ao pontu di sedeu pamodi N kridita ma ora ku zinki nu podi bai lonji. Mas N ben odja oji tudu pela kontráriu. N fala ku bo sempri pa bu ka preokupa ku fama, mas sim pa bu pripara pa fama. Nu fazi flyer. Pa ka xatia-m kabésa. Ki é un tema dja ka di bo. N fla-l kel tema li N konxe-l. Na bóka di otu algen. É di mitu, buzon. Mitu. N ta spera ma sta obi. Mas kantandu mesmu tema, diferensiandu di letra, isu ka nun prubléma. Mas abo, N odja-u ma bu sisma, ma bu ira é fama. Se fama N ta da. Dipôs nu faze tudu beat. Ou seja, nu faze não, eu sei, mi ki ta faze, mi é papá. Mi ka fla nada, el dja ntoia na nha stilu, ka tra pa kunpara. Entri mi ku bo, ka tra kunpara. É sima da mar ku pedra, bo mi ku bo é sima da mar ku pedra. Bo mi é mar, bo é pedra, ka ta faze nada. Bu pode toma-m dos, tres trabadju, ma kel-li bu ka ta toma pamodi ken ki da-m é omi grandi da vida. El fla-m, N fla ma mi é kanpion, ma mi é midjor. Txentxi ka sabe inda, ten ki da se spirienti. Voltandu pa isu, nu faze. Nu faze tudu fly. Bo ta straga imajen i riputason di pesoas. Agora nu poi imajen pa ka xatia-m kabesa i nu lansa vi i i flyer na net, ma nu sta lansa video pa ka xatia-m kabesa. Dipos bu ten parse juntamentu ku DNA ta ben lansa nha trabadju. Ainda por sima ten poi DNA Music. Bo sema trabadju é di meu, beat é di meu, mi ki paga pa isu, mi ki fazi beat. Bu atxa-m ta pripara nha álbum, N fla-u, mi N ka ten fadiga. El lem ku sais vídiu, N ka sta fadiga ku pô-l na rua. Ami N ka sta pripara pa show, ami N sta pripara pa konsertu. Bo é inkapás. Pa bo abo bu ta vive di buleia, enkuantu ki mi é líder di nha alkateia. N obi fladu DNA. Ba pergunta bo ken ki é papá. Deve mi N fala ku bo, N txiga un akordu, N fla bo ma si nhos tra kel múzika, ma N ta revendika. I múzika sta rijistadu. Ti undi es filmi ta bai nu ka sabe. Li fika tistimunhu di Papa Rocha i nu ta fika li ta guarda di Nuno Lugueto i otus pesoas envolvidu nes kazu. MC Tranka Fulha tene novidadi i dja anunsia kapa di si novu single Mo Lobisómi é nomi di múzika. Nhos odja kapa mo ki sta li sin ben kriativu. MC Tranka Fulha ka sta na brinkadera pesoal i brevimenti es tema ta sai. Fika ligadu. I oki sai N ta trazeu li komu novidadi kriolu. One love. Na komentariu poi kuzê ki bu atxa i dexa bu opinion sobri asuntus ki nu aborda li, ok? Partage!